YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagrani bisingtwi YTF swnamjakmani ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Thansani khorang ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ke! Bubagra ke! Borom gwnang sir Biswajit Koloi, borom gwnang sir Manav Debbarma, tei haikhe chini MDC Honorable Da Ganesh Debbarma, tei haikhe no chini Central ni Working Presidents, Bungbulia General Secretaries, tei District ni President, tei district ni joto adong rok, tei block ni president, block ni adong rok, joto Tipra TWF, YTF ni, tei joto dais o achukjak jotono ang ani kha kaham tei hamjakma yapharo, tei joto je Sodor district tei Takarjala district ni je joto sengkrak rok, warriors rok phai manjak phainai o panda o, foundation ni o panda o phai manjak phainai jotono bo o sarik jora ani kha kaham tei hamjakma yapharwi thaisa thani ni kok sana bisi jora naharglak, karon ki 11:30 ni simi achukmani jotono lenglaikha, mai bo khuilaikha, o panda paino, ompore chwng kaham khe oro achuk mai chalainai. Je nangkukmani kok to chini je guest rok sai kwlangbaikha, chini party president hoite suru khai, chini MLAs rok, tei chini MDC rok, tei chini YTF ni sengkrak rok, jotono je nangkukmani kok sai kwlangkha. Ang koyekta kokno sasinai, je message tongmani, je phainai salo chwng bahai bahai khe choba khainai, bahai khe chwng bubagrano logi rwi thangnai, omoni kokno sanai. Tini chini second foundation day o ang joto sikla adong rokno, joto sikla warriors rokno omono koinai, chwng bubagra logi, sob somoi bubagrano logi rwi thanai, bubagra je satwi omono chwng bini kok khnawi bwskang salo chwng choba khai thangnai, tei chini manthai sokthai, chini Tiprasa dophani manthai sokthai bagwi chwng sob somoi bubagrano logi rwi bini uklogo tongwi chwng sikla choba khai thangnai. Omono chini sikla rok tini o second foundation day o chwng swmai ma tangnai, chwng bubagrani logi sob somoi tongnai, bubagra je satwi bini kok khnai ma thangnai, tai chwng discipline babe je chini party ni order, je Tipra Motha ni order, bubagrani order khnawi no chwng discipline babe samung khai ma thangnai. Chwng YTF aswk bosor je phuru simi khajak kha, aphuru simi discipline babe choli tongo chwng, haikheno chwng discipline babe choli thangnai. Tai chini bubagra je chini bagwi aswk hao no kosto khai bo chini bagwi, chini manthai sokthai no manrwna bagwi, chini constitution solution no manrwna bagwi bo aswk chini bagwi sori hamya phano je choba khai tongo. Bono bohai kubui borok je kunu pod ni lub kwrwi, rang puisa ni lub kwrwi, bohai kubui borok no chwng sob somoi logi rwna thanai. Karon ki bubagrano biswas khai tongkhai chini sikla rokni manthai sokthai bo chwng onek bisi balukya karwi dati no manai. Karon ki bubagrani bisingtwi se chini Tiprasa amchaio, chini Tiprasa amchaio development phainai, tei chini manthai sokthai bo aswk bosor mani maya tongmano joto kisu manai. Omono bubagrani upore biswas tongwi bubagra chini bagwi samung khainai, khai tongo ebong khai thanai bo. Bo chini Tiprasa dophano onek hamjago. Tai nongno interlocutor chongjak ya tongmani, omo already chongjak kha, kintu notification nokhorya, notification khub sombhoboto o salsa salnwi bisingo nokhornai, notification nokhor bai A K Mishra je chongjaknai interlocutor, bo bo phainai, 8 tarik rogo ba 7 tarik rogo bo phai, chini je Tipra Mothani adong rok bai leaders rok bai bubagra bai malai, chini je council solution tamo tamo khainai nang, omo joto kisa kok salai mano. Omono chini joto no, chini Tiprasa dopha tei chini sengkrak rokno ang sao, chwng sojjo dojjo ma narwknai, haikheno sojjo dojjo narwgwi bubagrano chwng logi ma rwnai. Karon ki bohai kubui leader, aswk do hawa asaya ko, omono bohai kubui leader no chwng logi ma thangno bini kok khnawi. Omono tini aswk kok saglakha, je nangkukmani kok saka, chwng bwskangni salo bo haikheno kubui khe chwng chini phan tonwi, siklani phan tonwi chwng choba khai thangnai. Tei ang thangnai rogo sajak o kokno chini sikla rok kunu post ni bagwi, kunu songni je MLA hindi, MDC hindi ba kunu party ni kotor post chana bagwi phaiya, chwng soi soi bubagrano logi ri thana hayo. Omono chwng sob somoi bubagrano logi ri thanai, tei bubagra bo chini sikla ni bagwi mungsa mungsa khainai, omono bini upre biswas tongdi, asa tongdi, tei jotono sa patience tongdi, chini je soijo doijo tongbaidi bubagrani bagwi, bubagrano chwng hai kheno bwskang salo logi ri thanai. Omono tini o thaisa thaini kok sai kok oro pairi chini je joto.